Nagturpusen digiti agad-adal iti Bigan Skills Training Institute iti siyudad ti Bigan. Sumurok kumura nga upat agasut iti nagturpos iti naduma-duma a kurso akas artificial flower making out corn hash, basic computer and internet operation for barangay captains, treasurer and secretary, container gardening and vermiculture training, hair cutting, curling and coloring, peanut butter and jam and longganisa making, smoke fish and sardines making, smoke fish and dilanggit making, tie-dye training, ken mataderos. Daytoy ket may salay nga programa iti City of Bigan, nga ipatpatungpal ti ina iti Bigan, ani Mayor Eva Marie Singson Medina. Ken iti panggip na daytoy a programa, ket maikan iti trabaho, dagiti agnaed iti Metro Bigan. Ket maragsakan tayo garod nga adan tayo manen ti 400 nga nasurok nga 400 nga taga Bigan nga naadalan man ti naduma-duma nga skills. Ket sapay ko mata detoy ket hanlaing ko mga agpatingga nga naadal dalaing no di ket di usarenda ko ma. Tapno mausar damet nga pagsapol kasi di jigor ti talaga nga ganwat na detoy nga programa di Bigan Skills Training Institute. Makapag adal dati na dumaduma nga skills tapno mausar da nga pagsapol tapno da pagsakad dati di pamilyada. And di jigor ti intention tayo that dapat ko maamin-amin nga taga Bigan at dati pagsapulan na. Nakunapay tinasaong opisyal nga saan nga may iyuray iti pinagrupo dagiti nagturpos gapuanan ta agi pabulod da iti pagpuunan iti kayat nga partuaten a negosyo dakkel man wenno basit basta lakit makita da nga napintas iti panggep da. Every month aday tatak madamati ko di pinagarami ti kapis lanterns ken naduma-duma mga products out of kapis. So day ti madamatata 15 days nga training day jay. And then adami ti naka-line up pay nga sabsabali para ti April ken Marso pay. Pakiramanan nen dagiti basic electrical electrician di para ti barangay electrician. Ngem this time para met ka dagiti empleyado ti naduma-duma nga pagadalan tayo tapno dag troubleshoot. Ken kasamit nen dagiti naduma-duma nga properties ti city government. Isa ko madjay public market kanda dumapay. Ket dapat adami talaga trained nga empleyado nga mabaling kag troubleshoot ti no dati problema ti electrical wirings. So di ti ken dapat ti trainings para ti teachers, para ti English proficiency kanda dumapay. So ado di naka-line up nga schedules. Makita yung tulay nga po i-post mi di website ken kasamit nga i-post mi kada na duma-duma programa mi ti cable. Ken kasamit ipay pablaak mi ti digiti gagayam tay ti media ti digiti na dumaduma nga istasyon. Iti may sapeng ipang pangrona dagiti masurwan dagiti barangay official ken dagiti mang manihar dagiti internet connection iti barbarangay kalaksidan na pay nga masursurwan da pay iti panag-troubleshoot kapuanan ta ma-turn over to amin kanya ta digiti equipment nga aramaten da. Ken impanamnamo pa iti natakamat a mayora nga malpas amin daytoy a programa kinggana mangrugi iti klase tapno mausar digiti agad-adal nga bumarangay. No nya ti reglamento nga paulog tayo kasi hanga mabalin nga DJ ko computer ket wenno di internet connection ket bukbukudan ti mes-mesa nga tattao laeng. So ada dapat ti time frame na no kasano ti maited nga oras para iti individual nga ag-research. So garngahan tayo kaya ti Facebook kasi sometimes they use it 2 hours, 3 hours, diba? Di awan meten tinakapag-research. So danto ti reglamento nga pagnunumuan dagiti barangay officials ken school officials. Tapno may paskel met laeng yan ti pakay pasde ka na dito nga e-libraries. Tapno mabenepisyaran met laeng ti adado nga tao yan ti barangay. Then also dependent to di maited nga computers kadi barangay depende ken di kasano kadakkel di barangay. So dakkel di barangay adado nga computer sa maited basbasi di barangay syempre basbasit matlaing ti maited nga barangay. So prorated to ti population. Sira ragsakmet amin nga nagturpos iti nasao nga pagadalan nga nangawat dagiti certificate of completion da akas ken ni Rex Galimba a naggraduar iti Mataderos, Janiel Ablog, Wilma Fernandez ken ni Mary Ann Ablog. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.